عند اندلاع الثورة التحريرية، كانت وسائل الاتصال لتأمين عملية نقل المعلومات من منطقة إلى أخرى بدائية، إذ كانت تتم عن طريق أشخاص تتحرك بين القرى والمدن. مهمتها الأساسية جمع المعلومات وإيصالها إلى مسؤولي جيش التحرير الوطني. كانوا خليات تاع جبهة التحرير اللي كان ذاك التنظيم تاع المناضلين هم اللي كانوا يجيبوا الأخبار من البلاد. قال احنا رانا في جبل، هو اللي يجي يقول صي هاو دخل الجيش الفرنسي، هاهم جابوا الحاكم الفلاني، هاو داو هادوك داوهم، هاهم جابوهم، هاهم حكموا ناس، هاو حكموا فلان. يجيب لك هذه الاخبارات، وهو اللي هذاك اللي تغذي به الولايه اللي يكون فيها، ولا المنطقه او الخليه. واتصال باش يدي بريه من المنطقه للمنطقه ومن خليه لخليه يتكلف له وقت ومتعرض للخطر. قال من الاحسن لازم نشوف وسيله باش نديروا الاتصال للترانسميسيون. بعد الانتشار الواسع الذي عرفته الثورة عبر جميع مناطق الوطن، أصبح من الضروري ضمان تكثيف وسرعة الاتصال بين قيادة الجبهة وجيش التحرير. فجاء مؤتمر الصمام، وجاءت معه تجسيد فكرة إنشاء مصلحة المواصلات السلكية واللاسلكية، وأوكلت هذه المهمة للمجاهد عبد الحفيظ بوصوف. كيف وصلنا للمؤتمر الصمام تنظمت الأمور، تنظمت وتهيكلت الجزائر، تهيكلت كلها، ما بقاوش مناطق ولاو ولايات. وكل ولاية يعني باش تشوف الأكيد كل ولاية عندها مسؤول عقيد، وعندها ثلاثة اللي هما نائب الرئيس تاع الولاية هذاك، تدير واحد سياسي وواحد تاع المخابرات. لازم يكون واحد تاع المخابرات باش تشوف يعني كيفاش لازم واحد عسكري، واحد تاع المخابرات، واحد سياسي. دونك هو ثلاثة في كل من تنظيم الولاية للمنطقة الناحية، كلهم هذا هو نفس التنظيم، وكل ولاية عندها نفس التنظيم، وتهيكلت ولات كي الهرم. تبدا بالسينرة، السينرة جعلت لو سي سي او لو كوميتي دو كورديناسيون ديكزيكسيون، تدير لجنة التنسيق والتنفيذ، اللي هي بدات تخدم وترجع دائما المرجعيه للسينرا، كونسي ناسيونال دو لا ريفولوسيون الجيريان، هي اللي ترجع له المصداقيه. دونك هذاك السينرا، دوك السي سي او جعلوا منه ناس اللي كل واحد تخصص، وعطاو البوصوف تخصص يعني اتصال. ذاك الوقت كان ممبر دي سي سي او مخصص في الاتصال. La création, réellement, l'introduction de l'outil transmission dans la LN a commencé juste après la SOUMAP, la réunion de la SOUMAP. Et Boussouf avait eu l'intelligence de recruter, carrément c'était un recrutement, de recruter, de chercher dans l'ALN qui stationnait le long des frontières tous les gens اللي قراو شويه مليح والله داروا هذا الميتي هذا ولا حاجه. Et il les a recrutés. Il insistait personnellement, lui. Mais il était conseillé toujours par le commandant Omar, le commandant Tledji. On ne fait pas les transmissions avec des gens qui ne savent ni lire ni écrire, même si c'est de bons soldats. Mais il faut que ça soit des gens qui aient un certain niveau. أنشئت أول مدرسة للتكوين في هذا المجال على الحدود الغربية سنة 56، وكانت أول دفعة تتألف من شباب التحقوا بصفوف جيش التحرير الوطني بعد إضراب 19 ماي 56. إضراب الطلبة هي اللي جات بالدفعة الأولى تاع الشباب هذو اللي طلعوا للجبل، باسكو جبهة التحرير وجيت قال يا ولدي انتوما تبقاو دروك تقراو. علاش تقراو؟ يعني كي تجيب البكالوريوس واش يدير لك البكالوريوس كي تموت واش يدير لك البكالوريوس؟ فالشبان كلنا طلعنا في 56 أكثر شيء ثانويات، كانت سنة البكالوريوس طلعنا للجبل.
فهذيك المجموعه هذه كلها اللي طلعت هي استغلوها. قال يا ودي احنا جايين طالعين الجبل باش نكافحوا. قال لا انتم قارين وكلش نعملوا منكم يعني مجاهدين مقاتلين متخصصين في الاستعلام. كنا شباب من بعد لا غريف تاع الطلبة في 1956 وربما إلى شهر قبل كنت لعب الجيش التحرير. داونا احنا 5 بينا من الغزوات، دارونا بحال الدار ودينا ان ستاج دو ترانسميسيون شهر، تعلمنا لي روديمون تاع المورس. هؤلاء الشباب أجروا تكوينا مكثفا في تعلم لغة المورس وكتابتها، إصلاح الأجهزة والكتابة بالشفرة، وكل هذا في مدة أقصاها 45 يوما. الدفعة الأولى تدربت على المورس مع السي عمر تليجي، فالتدريب هذاك خلاه خرج مجموعة. لما تخرج مجموعة الدفعة الأولى هي التدريب قول تربص شهر 45 وأكثر شيء لما شهر. الدفعة الثانية شهر، الدفعة الثالثة، فكترت لهذاك اللي هو دخلت الفكرة من المجموعة ناس يقعدوا في مصلحة التنصت، آخرين ياخذوا الجهاز البث والاستقبال ويدخلوا في المناطق والولايات باش يبدا الاتصال بين الولايات والمناطق. À l'issue de ce stage, j'ai eu des affectations. Certains ont été désignés pour rejoindre le maquis, pour couvrir les postes, les wilayas, les régions militaires, les régions de l'ANM. D'autres en tant qu'exploitants, opérateurs radio, pour communiquer avec les postes de l'intérieur. Et le reste, on a été muté au centre d'écoute. Première formation, sénateur. من بعد première, deuxième, troisième حتى لا quatrième ولات في الحدود المغربية. à partir de la cinquième ولات في الحدود التونسية. بدات 5 6 7 8 9 حتى ل 13. إلى جانب محطات الإرسال والاستقبال، أنشئت مراكز للتنصت على الحدود الغربية، يتم بواسطتها التقاط البرقيات التي يبثها العدو بواسطة أجهزته السلكية واللاسلكية. Tous ces opérateurs radio issus des stages de transmission étaient donc mutés dans ce centre. Le choix a été fait de telle manière que ce soit des opérateurs radio bien doués, très efficaces, et chacun d'eux devait écouter des stations à des fréquences bien déterminées. احنا بدينا بجهاز واحد، من بعد في 57 في جانفي 57 اللي بدات الامور تاع التنصت منظمه بتنظيم. في 57 بدات مركز بالتنظيم، ومن بعد عاد تطورت الامور ولاو مراكز. في الاول كنت dans une maison arabe كما قال عربي اسلاميك ولا ماشي كومبليتمون فيرمي فولي كلوي كذا ماشي. الناس تمشي وتجي ما على بالهمش خلاص. كانت القنصليه تاع فرنسا حدانا ما تسمعش كاع واش راه صاير. هذا يعني اللي جا في سونتر فيل يسمى السونتر اكبر سونتر ديكوت، اكبر سونتر ديكوت. من بعد عاد كاين حتى للحدود عاد كاين دي سونتر افونسي صغار، لكن السونتر ديكوت اكبر سونتر اللي يسمع لادمينستراسيون ويسمع لارمي ويسمع توت لي بريفكتور. كان اكبر قاعه كبيره فيها 30 بوست، والناس وحنا كنا اون سيرولي اج 24. ما كاينش اللي يخدم عاود يرجع، عاود يخدم يرجع، وتمشي الامور هكذاك مبلعه خلاص. ما تشوف لا الضوء لا النهار لا الليل، راك عايش في الضوء، عايش في الضوء
وعندك مولود كهربائي لداخل باش طاح التريسيتي ما كانش تكي عندك دائما مولود كهربائي باش اللي يمشي لك ما تقعدش. Nous avons utilisé le salon comme salle d'exploitation, là où se trouvaient ces postes à Marlund, posés sur des tables de bureau. Chaque opérateur il avait un poste قدامه والبوست هذاك يداولوا عليه اش 24 ما يطفاش. لي بوست تاعنا ما يطفاوش. الدول كي يدير واحد 8 ساعات 10 ساعات ينوض يروح يرتاح يجي الاخر في بلاصتو ما يرتاحش. فهذاك ما اذا كانت يعني موجه من الامواج اللي هي موجه من عسكريه او موجه اداريه ولا هذيك نتبعوها حتى وين يروح. كان التحدي الأكبر لهذه المصلحة هو الطابع السري والتنكر الذي كان مفروضا على العاملين بها. تعلمنا يعني دو برانسيب اسونسيال، هو لو كلوازونمون ou le secret. Les services d'écoute étaient totalement clandestins, totalement, hein, au départ. Je dis bien au départ, totalement. ما كان لا خارجه لا داخله. Clandestin total. Travail 18 heures jour, 15 هكا. Je peux vous garantir que très peu de gens avaient accès au centre de transmission, au centre d'écoute, ou bien au bureau destiné aux chiffres. اللي دخلوا لاستاسيون تاع هذاك يا بن طبال نهار اللي جابوا بوسف ولا عمر كوموندون عمر تاعنا اللي فينو تي وكار سينو واحد ما دخل لينا جامي كيلكو سوا لو غراد تاعو. داخل مركز التنصت كانت الأجهزة تشتغل بدون انقطاع. العمل يتابع بدقة وتركيز شديد لتقصي كل المعلومات الهامة التي ترسل على شكل نشرات إخبارية يومية أسبوعية وشهرية. على في سونتر ديكوت هذيك لما تكون انت في سونتر ديكوت مش هو سونتر ديكوت لما تسمع شيء غريب انت راك قاعد احنا كنا شبان تقعد وتلقى هذاك اللي هيك البريفي ولا جدارمي ولا اللي راه يبعث ولا حاجه تسمعوا واش راه يدير تسمعوا كله الحركات تاعو ساعات يغير يبت من موجه يهرب من موجه تبقى تتبعه تبقى تقول اسمع راه البارح لقيته هنا راه لهيك تبقى تتبع في الامواج هذوك تبقى هو يهرب من موجه الى موجه فتتبع فيه فتبقى تجبد الله تبدا تتبع في الجيش واش يدير الجيش لما يبدا يحط اليمين يحط الاسلاك حنا نديروا كارت وفير يمزين نحطوا اون بوانتيو ها وين نحطوا لامين الفلانيه ها وين نحطوا كذا وحتى ونبعثوا لي ماجور. On écoutait et les postes radio, la gendarmerie, tous les postes militaires, tous. Je dis bien, tous les postes militaires, un à un. On avait réussi à reconstituer d'une façon pratiquement exacte le réseau من باري حتى الورقلة حتى البشار Alger, Oran, Constantine, leurs identités, le surnom, comment on appelle ça, enfin quelques lettres, quelques lettres. Puis à force, on commettait des bêtises, et des fois ils s'exprimaient, même en morse, ils passaient au clair. Non chiffrés et passer entre eux et Adroma Binatom, les opérateurs de l'écoute marquaient les noms, marquaient s'ils étaient mariés, le nom de leurs enfants. Tout était noté. Le plus important pour nous, c'était le réseau militaire. Alors, le réseau militaire était conçu de telle manière que
à travers de milliers de fréquences qui étaient à la disposition de chaque unité française, de la plus petite à la plus grande, jusqu'à l'état-major. Donc, on savait tout ça. Et c'était grâce à une équipe qui faisait ces recherches et donc nous donnait ces fréquences avec le nom de l'unité qui utilisait ces fréquences. Chaque opérateur radio donc avait une série de fréquences qu'il devait respecter et les écouter à des heures bien précises, sachant qu'à une certaine heure, on devait passer le bilan, ce qu'on appelle le BRQ, le bulletin de renseignement quotidien. Donc, on savait tout ce qui se passait, tout ce qui a été réalisé par l'unité ce jour-là. On savait ce que les Français faisaient à l'avance. On connaissait le nom de tous les opérateurs qui officiaient dans l'armée française. خبرك باللي ها وصلوه لي تروب شحال من عدد لي تروب يخبر القياده تاعو والقياده تاعو تخبروا تقول له انا بعثنا لك دي تروب ويقول له وين كاينين هذوك لي تروب وين راح يروحوا ويقولوا راه خبرونا باللي كاين جيش الجيش تاع لي روبيل كما كانوا يسمونه هاو جاي من المنطقه الفلانيه للمنطقه الفلانيه شو كيف احنا نستغلوا هذيك ونخبروا ليطا ماجور تاعنا نقول لهم باللي الجيش الفرنسي راهو على علم باللي البطيون تاعنا راه يعقب من البلاصه هذيك وباللي راهم حطوا ديمين في البلاصه الفلانيه وفي البلاصه الفلانيه وفي البلاصه الفلانيه. هذه هي الاساس، هذا هو الاساس، على خاطر هو اللي يخلي يعني يسلك المجاهدين منهم بيسكاد يعني من كمين ونديروا كمين نفس الشيء الا الجيش الفرنسي بهذه المصلحه تاع ليكوت. بالإضافة إلى مراكز التنصت الكبرى والأساسية، أنشئت ملحقات صغيرة داخل المغارات على الحدود الشرقية والغربية لالتقاط الرسائل المنبعثة من سيارات وشاحنات العدو. À Tunis, j'avais trois centres d'écoute. واحد في لامارسا près du palais de Bourguiba, الله يرحمه. Un autre في الكاف, le premier. Et un troisième في le bac de Canard, à 200-300 mètres de la frontière algéro-tunisienne. Et alors là, la particularité, on était dans deux grottes assez grandes. C'était le Hafi. On faisait ni feu, ni... parce que quand tu fais du feu, il y a la fumée qui monte. Et on travaille sur batterie, qu'on chargeait une fois par semaine. Et c'est comme ça qu'on a intercepté les messages des postes frontaliers. زهانة وربع أربعة. في لاست كانوا المغارات تمشي حتى المغارات هذاك وتسمع لي بوست بعضياتهم، تسمع طونوبيل وهذوك الآلات تاع العسكر يتكلموا بعضياتهم، تسمعهم يتكلموا بعضياتهم. دو بوست تاع موبيل، دو موبيلا بوست، تسمعوا كلهم يتكلموا. دونك هذيك معلومات كثير توصل حتى لعندهم. فهذاك المغار هذاك تسمع توصل حتى لعندهم وتسمع واش عندهم. وكانت المعلومات الصادرة عن مصلحة التنصت سبباً في نجاح العديد من العمليات التي قام بها جيش التحرير ضد العدو الفرنسي. Chaque poste radio français émettait un BRQ quotidien. On connaissait tous les points où les Français mettaient une mine, parce qu'ils annonçaient, nous avons posé une mine, une patrouille, la patrouille Flania, mine, tel point, tel point, tel point. Donc tout ça, c'est des renseignements. Et on savait à l'avance,
pour des opérations, grandes opérations, les Français informaient tous les régiments, tous les bataillons, qu'ils allaient avoir une grande opération, en dehors des petites opérations qu'ils faisaient quotidiennement. À l'avance, une semaine, 10 jours à l'avance. Alors ils donnaient l'endroit, ils donnaient les points de repère تاعهم, ils donnaient les fusils rouges, verts, ils donnaient les brassards, comme pour se reconnaître entre eux, à l'avance. Combien de véhicules militaires, combien de troupes, et ainsi de suite. Et au début, dans les années jusqu'à 58, début 59, ces informations allaient aux unités de l'intérieur. À titre d'exemple, il y avait un message, une opération Pédralizen, où grâce à l'écoute, la zone 4, la zone 4, la wilaya 4, avec la zone 8, ils se sont rencontrés, ils ont dressé une barricade dans l'armée française, ils ont reçu un rassé. La bataille elle est fêtée à Ghalizane. Un message qui ont beaucoup de valeur, le bulletin de renseignement quotidien qui nous permettait de savoir tout ce qu'a fait, tout ce que chaque unité a fait dans la journée et les prévisions pour les 48 heures qui suivent de tout ce qu'ils doivent faire. Tout, ils doivent rendre compte à l'état-major. On a eu une telle expérience. Les Français بداوا يفيقوا بينا. Les rebelles nous écoutent. Même d'ailleurs, les opérateurs radio français, quand ils communiquent bien entendu, ils disent attention, on ne parle pas parce que les félagas, les fels, ils nous écoutent. Et on connaissait leur nom, leur menu, le nombre de jours qu'ils avaient, même le nom de leur fiancé. Alors pour éviter qu'on les écoute, ils changeaient de fréquence. Ils disaient F1 ou F2 ou là. Comme nous on avait balayé tout, avant qu'ils n'arrivent là-bas, on était déjà branchés. Donc حاجة ما تغلطش. Le BRQ تاعنا correspondait pratiquement à leur parce que l'écoute était faite d'une façon permanente, extrêmement sérieuse et 24 sur 24. La fameuse loi cadre نتاع Robert Lacoste. On était informés avant les préfets, parce qu'on a intercepté les messages venant de Paris au résident général. Donc on savait tout ce qui se passait grâce au BRQ, et ce qui était très important, c'était un message qu'on appelait les prévisions. Alors chaque unité devait envoyer à son état-major, devait envoyer des messages de prévision dans lesquels on trouvait toutes les opérations que devait effectuer cette unité dans les 48 heures qui suivent. Donc nous savions que cette unité devait faire des opérations de ratissage, devait faire des opérations de recherche, devait faire des embuscades. Et tout ça, nous le savions 48 heures à l'avance. Ce qui fait que ce trafic, bon, c'était ça le trafic qu'on devait capter essentiellement. On a intercepté également toutes les stations émettrices d'information. L'AFP, l'UPI américaine, la STAS, on avait 4 ou 5. هذول نعقل عليهم bien comme il faut.
Et on avait toutes les informations qui sont actuellement sur les journaux, on avait ça par radio, qu'on transmettait à l'état-major. Parce que dans la transmission, on envoyait un paquet l'état-major et un paquet la DDR pour pour l'exploitation. لم يكن المستعمر الفرنسي يرى ضرورة لتغطية برقياته لأنه كان يستهين بالقدرات التكنولوجية لجيش التحرير، وهذا ما سهل مهمة التنصت عليهم. عمر ما تحقر العدو ديالك. Au début, la gendarmerie, qui était en fournie, donnait les clés نتاع الكود en clair. On n'avait qu'à les reprendre et les mettre dans le code. وفي أول الأمر ما كانوش يعني واعيين بأنه القدرات تاع الجزائريين باش في ليكوت يعني يسمعوهم كانوا sous-estimés يعني. Pourquoi? Parce que d'abord, il ignorait que l'ALN avait des centres d'écoute aussi étoffés en personnel, en فهمتني. هذا هو الغلطة نتاعهم الكبيرة. كي شافوا باللي لي تروب تاعهم تاع لي كومباني تاعهم وكلش باللي سونتارسولي يعني راهم عندهم كمين من طرف الجيش تاعنا، عرفوا باللي رانا نسمعوا لهم، وباللي شافونا باللي الجيش تاعنا باش يعقب من البلاصه الفلانيه والساعه الفلانيه ما عقبش، قالوا هذول يسمعونا. بداو يبدلوا شويه بشويه بشويه بشويه، بداو يبدلوا لو كود. حنا قلنا في الاول سي ام او سيتي سامبل، سيتي il y avait une bande où chaque jour on mettait une lettre pour avoir le code. C'est simple parce que beaucoup de postes mettaient le même train-train. Première patrouille, deuxième kida, troisième kida, kida. Donc on a pris l'expérience, on savait à l'avance qu'est-ce que c'est. Donc le code était dans la poche. Mais il commençait à changer. Jusqu'au jour où Dawet Belhad. Ils ont créé un nouveau code qui s'appelle le SLIDEX. 6 شهور ولا 7 شهور حنا نبوفي ريان ديكودي. نسمعوهم شفويين، بداو هما يبعثوا كلش مغطين يعني مرموزين يعني شيفري. Et nous, on devait les décrypter, c'est-à-dire trouver le clair de ces messages. Sans connaître le code, sans connaître le système, il fallait faire un travail de recherche. Nous avions déjà commencé dans les années 57 à découvrir les systèmes français. Et seulement pour chaque message, la clé changeait. Donc il fallait trouver, c'était des clés de 24 lettres qu'il fallait découvrir pour chaque message. أدرك العدو بعد وقت طويل أن محادثاته ورسائله اللاسلكية تخضع لعملية التنصت من طرف جيش التحرير، فبدأ في إرسال برقيات مرمزة. Le plus difficile, c'était quand ils chiffraient. Et on est arrivé quand même à reconstituer leur moyen de chiffrement. Et on avait les informations, parfois avec un peu de retard, mais on les avait quand même. La cryptographie, il fallait la découvrir. Il fallait la découvrir parce que nous ne disposions d'aucune documentation sur la cryptographie et il fallait découvrir. الشفره هذه فرنسا ثاني تبدل شاك فوا باش ما
جماعة انت وانا سيدي سبيسياليست كاينين واحد دي جيني يجبروا لو تيست الكود هذاك يخرقوه يكشفوه. Moi, il faisait des BRQ, qui m'a dit, hebdomadaires, par semaine. Donc, il y avait de la matière. Comme on avait l'habitude de décrypter déjà avant, c'est à peu près la même chose. Quand on décryptait, il fallait transposer avec les mots et les lettres dans une nouvelle méthode. Jusqu'au moment où on mettait l'alphabet A, B, C, D, E, F, G, tel Z, A, B, C, D, on transposait avec la composante du message dans ces cases, on les coupait plutôt en horizontal, puis en vertical, et on mettait ça encore dans un nouveau quadrillage, et ainsi de suite jusqu'au moment où on est tombé sur le code SIDEX. إن الرسائل المشفرة لم تكن عائقاً بالنسبة لرجال الشفرة، بل زادتهم عزيمة وإصراراً لاختراق سر البرقيات المرمزة. في الراديو تاع فرانسيس il aimait six binômes. Il s'est arrêté dans sa transmission. À l'époque, il transmettait ce qu'on appelle avec un vibro. Avec un vibro, c'est une lame avec un vibro. Vous pouvez le voir dans le musée des Moujahidines. Donc c'est très rapide. Donc il fait six binômes. Le dernier, il s'est arrêté une seconde, 2 secondes, il y a 6 binômes. Et tout de suite, je remarque que le 3e binôme ressemblait au 5e binôme. Et je faisais par là d'un doute, ce que j'allais écrire, c'était bien ça. Compte tenu de la grandeur du message, j'ai compris tout de suite qu'il s'agissait de la situation politique de la région du département de Tlemcen à la suite du discours de Fatah Abbas qui venait d'être prononcé 4 ou 5 jours avant. الكريبتور هذا اللي يحوس لازم يعرف باللي اللغة عندها انستركتور، يعني مخدومة وكاين حروف اللي يرجعوا أكثر من حروف أخرى. عندك مثلا في الفرنسية عندنا الأو اس لو ا لو ان لو تي لو اي لو ار هادو موجودين بكثرة، وكاين الحروف اللي ما نوجدوهمش كيما دبليو كيما زاد كيما ايكغيك ولا. Alors, tout de suite, je mets M-N-A, R-A-S. Le M-A, le A, le M-N-A, ressemblait R-A, le A-S. Donc, j'avais le M, le N, le A, le R et le S, que je transporte dans le message. Et le premier nom que je découvre, c'est bien Fatah Abbas. J'ai décrypté tout le message. Et, toujours pas le système coupe des coupes qui donnent nana, j'ai trouvé le code de la préfecture de Tlemcen. Et après 3 autres postes, sous-préfecture de Ghazawat, de Mghniya ou de Sibdou. هذا pour montrer كما قلت ما فرحنا تفاجئنا. Maintenant on arrivait à décrypter tout. المعرفة تاع اللغة ومعرفة تاع لا ستركتور تاعها ولا تساعد باش الواحد يحل هذاك الرموز. كانت المعلومات المتحصل عليها جد هامة، إذ ساهمت في إنقاذ الكثير من الإخوة في جيش التحرير الوطني من عمليات العدو
وهذا بإعطائهم الأوامر الضرورية للمغادرة أو البقاء في عين المكان لتفادي الكمائن. Vu l'importance de notre travail, nous savons ce que c'est sortir, déchiffrer, décrypter des messages confidentiels. Ça veut dire qu'il y a des secrets français qui ne sont pas faits pour l'ennemi. Donc nous faisons de notre mieux, du maximum, sachant que parfois un message peut préserver la vie de plusieurs combattants de l'ALN. Et voilà, donc on travaillait énormément, on essayait de décrypter. On faisait tout pour que ce message ne puisse pas nous résister. Et alhamdoulilah, on arrivait à décrypter. Et le fait de savoir ce qu'est un message codé, et une fois décrypté, il peut sauver des vies humaines. كنت رسلوا لنا لي ميساج ماشي بليزيور ميساج كونت هي كيك شوز يعلمونا وحنا نعلموا المعنيين بالامر باش ياخذوا الاحتياطات نتاعهم. وهذه حاجه كبيره، الانسان ما يعرفش المهمه نتاعها مي راه يعلم وحنا ثاني نكونوا معلومين دي فوا فرنسا يستجبوا يلقاو جماعه تما يديروا لهم مومبيسكات باسكو يكونوا لو في دو سوربريز يكونوا ديجا عالمين روحهم باللي راهم جايين للعسكر. يكون هذا وحيه صرات هذا ونجحوا الجيش التحرير، نجحوا الجيش بالعمليات اللي كانوا يديروهم هكا. Combien notre joie était grande lorsqu'on avait une information transmise à l'intérieur et lorsqu'il y avait des troupes, parce qu'ils signalaient que les troupes françaises, quand ils sont arrivés au point qui était désigné, ils trouvaient par exemple du café chaud, des pois chauds. Les journaux ont été avertis à Kimagal à l'avance. كما لعبت أجهزة التنصت دورا فعالا في اتفاقيات إفيان، إذ كان لها الفضل بتزويد المفاوضين بالمعلومات الهامة للتفاوض. Négociation d'Évian. Une très grande partie des dossiers sortaient de son écoute et en même temps des services de renseignement à Boussouf. Donc quand on est allé négocier, même si je avec des dossiers solides, notamment sur le pétrole, sur la base la base Mezelkibir et ainsi de suite. Mais ce qui m'a gâté, c'était du cocher صح voilà. كانت المعلومات قويه هي اللي تغذي كل المفاوضين تاعنا، تغذيهم بالملفات. المالكي يغذي اللي باش تفاوض مع فرنسا وباش لازم تعطي له ملفات، على خاطر دائما كاين السيطره وكاين ما وراء السيطره. اللي وراء السيطره هما اللي يخدموا، هذو ما رجال الخفاء يغذي. دوك الملفات هذو كلهم كانوا يغذيوا بهم المفاوضين تاعنا كيما بن يحيى الله يرحمه، كيما سعد بحلب، كيما كريم القاسم، يعطيهم ملفات ها واش كاين، ها واش هما المفاوضات كيفاش يقولوا. هذه كلها تغذيه. Les centres d'écoute ont joué le rôle principal de fournir aux responsables des moyens pour les négociations, pour se protéger contre telle chose et telle chose. وهذه يعني il faut tirer chapeau. الله يرحمه بوصو. لم يكن لمجال سلاح المواصلات السلكية واللاسلكية أن يعرف هذا النجاح لولا تضحيات هؤلاء الشباب والذين وقفوا ضد العدو بفضل عبقريتهم. C'est un peu cette épopée-là qu'on n'arrive pas à faire connaître aux gens, parce que c'est une véritable épopée. On peut dire une chose, que les services de transmission de l'ALN
que ce soit l'exploitation, que ce soit l'écoute, que ce soit le décryptement, que ce soit les agents du chiffre, nous devons leur rendre un très très grand hommage dans la mesure où ils ont servi à préserver la vie de leurs frères combattants. والمعجزة سيك شبان ما عندهم حتى شيء يخرج من ثانوية سنة البكالوريوس ويصبح جاي باش يقاتل كمجاهد، يصبح مقاتل يعني مخصص في الاستعلامات. يعني باش تشوف يعني ظاهرة كيفاش اللي شدينا يعني اللي ولينا يعني احنا اون تيان تيت دي كولونيل، على خاطر في الجروبمون دو كونترول تاع بن عكنون اللي كان هنا سيتي دي كولونيل. بور لو شيفر اي لو ديشيفرمون كان عندهم دي ماشين بور ديشيفري اي شيفري، وحنا كنا غير كلش باليد وكلش اللي على حسب اللي نعرفوه احنا. سنة البكالوريوس تقرا كي توصل لسنة البكالوريوس واش توصل لي عندك ابان لي ماتيماتيك لي بروبابيليتي، بهذوك لي كالكول دو بروبابيليتي باش دير انت تحوس كيفاش ديشيفري كيفاش دير. Je t'ai apprécié jamais, au grand jamais, nous avons eu une désertion dans l'opérateur radio. Jamais. Malgré la clandestinité, malgré qu'il m'a la vie difficile, jamais il n'y a eu aucune désertion, ni qu'il m'a de parler, je fais partie du centre d'écoute. Jamais. هو ضحوا مساكن، ضحوا بلا ما يستنظروا حتى شيء. صدق ضحوا بلا ما يستناو، بلا ما ينتظروا حتى شيء، لا جزاء ولا عليك، يقول لك لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، على خاطر التضحية هذه صعيبة الإنسان اللي ما ينتظر حتى شيء، يضحي بلا ما ينتظر شيء. الشبان اللي كنا مع بعض ضحوا إلى يومنا هذا بلا ما ينتظر حتى شيء من واحد، إلى يومنا هذا ما ينتظر حتى خرجوا التقاعد. كاين اللي ماتوا مساكن يعني شبان، يعني ما كي تجيب انت شاب من ثانوية خارج من ثانوية تجيبه يتدرب شهر وتقول له روح للجبل، ويمشي للجبل وآمن بالجبل هذاك. Je tiens à rendre un hommage particulier à nos chouhada qui dans la prime jeunesse se sont sacrifiés pour l'amour de ce pays, pour l'indépendance de ce pays. الله يرحمه ويوسع عليهم ويرحم كامل الشهداء اللي ماتوا على البلاد هذه. واللي مات الله يرحمهم، وربي البلاد هذه الآن ما عندها اللي ما تخافوش عليها، لخاطر ضحوا عليها رجال شهداء اللي طلعوا لأجل البلاد. وراه راكم تشوفوا الثورات نتاع الخيرات نتاع الاستقلال فيها، رانا نحكموا في بلادنا احنا، يعني ما كاش واحد اخر لا راهي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يبقى هذا حب البلاد بدون شيء. حب البلاد هو شيء، لازم الانسان يدير البلاد اكثر كل شيء. الجزائر هي الاولى. كانوا مجاهدين متخصصين في الاستعلام، وكانوا الجهاز العصبي لجيش التحرير الوطني. ها هم أمامكم رجال الظل بعد أكثر من 50 سنة من الخفاء، شباب استجابوا لنداء الوطن، استطاعوا أن يكشفوا ما كان سريا للغاية، وهم ينفذون إلى قلب مصالح العدو السرية. فشكرا لكم يا من بذلتم الجهد في الخفاء وضحيتم بصمت من أجل أن يحيا هذا الوطن.